Rero bakunzi ba Samuzosi TV mbanje kubasuhuza nizera ko mumeze neza. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho amakuru agendanye n'igihugu cya Israel ko yemeje ko yishe umuyobozi mushya wa Hezbollah. Rero mbibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo dukomeze kubana. Rero ku wa kabiri Israel yemeje ko yishe umuyobozi mushya wa Hezbollah. Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu ku wa kabiri yatangaje ko igisirikare cy'igihugu cye cyishe wari umuyobozi mushya w'umutwe wa Hezbollah Hashem Safieddine wari wasimbuye Hassan Nasrallah nawe wishwe mu mpera z'ukwezi kwa 9. Safieddine wari mubyara wa Nasrallah niwe wagombaga kuyobora uwo mutwe, ariko kuva mu cyumweru gishize ntabwo arigera agaragara mu ruhame. Nyuma y'ibitero by'indege simusiga Israel yagabye mu duce tw'umujyi wa Beirut muri Liban dutuyemo abarwanyi n'abayobozi b'umutwe wa Hezbollah. Mu butumwa bw'amashusho, Minisitiri w'Intebe Netanyahu yavuze ko ibitero by'ingabo z'igihugu cye byasenye ubushobozi bwa Hezbollah byica ibihumbi byabo yise intagondwa birimo Nasrallah wamusimbuye Safieddine ndetse n'uwagombaga kumusimbura. Umutwe wa Hezbollah kugeza ubu ntacyo uratangaza ku bivugwa na Israel. Ibinyamakuru birimo na CNN byatangaje ko Netanyahu yaburiye kandi abayobozi ba Liban kwitonda kuko bishobora kwisanga icyo gihugu gihindutse nka Gaza. Ibitero by'umutwe wa Hezbollah mu majyaruguru ya Israel kugeza ubu bimaze guhitana abantu 49 mu gihe abarenga 500 bamaze guhitanwa n'ibitero bya Israel muri Liban. Ku wa kabiri Antonio Guterres, umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye UN, yatangaje ko umutekano mu burasirazuba bwo hagati ukomeje kurushaho gukendera. Yavuze ko kandi ifite ubwoba ko ibitero bya Israel muri Liban bishobora guteza intambara mu karere kose. Akaba ari amakuru mwagezaho n'icyakora cya Samuzosi TV. Bibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo mukomeze kubonera amakuru ku gihe. Thank you.